HSDF ahin pen mass joining program ajaimek kedengpon. 16 number Socheng Dhenta constituency keparlo Balijuri along HSDF party ahin pen mass joining ajaimek dengpon. Bangso ajaimek along BJP, Congress, APHLC party pen bang 300 arat chepokdun. Bangso amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun akehai Rajen Timung lapen HSDF along klembangphu abangpi atum nangchetongdun pen mei along ardi pidun. Labangso ajaimek kedeng aputhak angton pen alamthe le arjupon sinang. Socheng Dhenta pen Dravid Kramsa, News Desk Report, B News 7. Important event, lapen itum important ipon heki. Lapen ladak ahor atum keklem kedam awas sai bilang ki council pen. Kopi apotsi kepakai nang nanghu meme. Lasi itum kedamtang Socheng Dhenta along kami national party pahai onglo, itum national party aphan apot onglo, pinang lo, lasi non dan Socheng Dhenta along kami hektar resen atum do, keplang atum do, sakori keklem atum do, nangtum meeting le nangtum nangcherap nangchetong. Nangtum thek an an pen, pidi sore nangpidunlo. Organization do-an, social organization do-an, pen pen dang ra pen nang, pidi sore nangpidunlo, pen pen dang ra pen nang. Ilitum chepahai se na. Regional political party itum chepahai se. Socheng Dhenta along keklemji asai itum lahai party. Lasi non next MAC election, MAC election. Halaso kami ladak kemang bang laso bang Socheng Dhenta pen kahai elo pa result long 2027. Lapen non MLA ahut tame dak kepahai reji aphansi itum ka Central Committee hoi, CC Committee hoi, LA Committee hoi, itum dole sangse lahelo. Hai, bet pen api chini, chak asai api chini. Kopi ma itum aphan constitution nangpi. Election hai bet api chini constitution itum kam. Hala helo itum kenangji. APHLC, APHLC pen HSDF kacheprek ke lahelo. APHLC pen kacheprek ke pik la, athema APHLC ke lake election hai he. Latum aphan ke bang national party si ot he. Neli chini pe pe lake. Neli si Central Committee along treasurer lo. National party si non pakan ke halatum aphan. APHLC atum aphan. J.I. Kathar pulo, Congress helo Sixth Schedule kepaphu chenglo. Kepaphu cheng kethai atum aphan si bang Bikram Hanse pen anu kapu atum ke, oho karbaka, choi hoktor kepangchoi. Non national party si party bomlo APHLC atum aphan. Lasi APHLC atum aphan kacheprek ke regional dak sa maha mate. APHLC ke 1961 aningkan Meghalaya la kadokave state ke hasi tu bahar sa mahang apathe. 1969 aningkan bang Meghalaya along la APHLC ke state longlo. State longlo pen aphi ke la party ahidalo. Ate do hala lo kavedet aparty si, J.I. Kathar kate rat aphan aphan mang, pen aphan laso aparty si hundunlo. Lasi APHLC pen ke election kehai aphan kali. Lasi non nelitum su media hoi tame nelitum lo. APHLC along kedo-an atum tame apor chepadam tap tura itum thoi longji aphan klem nang, bang effort, bang error itum klem nang dak dak aphan. Neliphan nangkangton nangkangchi atum, neliphan nangkipu tap atum an aphan neli oi-e. Bang non cherap rap penang, klem rap penang. Congress ke lake mass resignation si chepilo. Congress kopi pusi mass resignation si chepilo? Congress atum haihelo. Pini Congress atum ta mass resignation chepilo. Lasi Congress along kedo-an atum ta vang-etnon. Itum klem rapet dam rapet dam. Itum sore nang, itum klem rapet dam rapet dam. BJP along ke lake itum national party. BJP ke lake itum aphan kepabang apor an nangchongthulo. Nangchongthulo ma lo. Number one LK Advani ke nangchongthulo. Number hini ke Amit Shah nangchongthulo. Nombor kethom abang ke komatlo, Rajnath Singh nangchongthuilo, kiji komatlo kevang. Ilitum India a Prime Minister Narendra Modi akhai sitame itum Karbi Anglong along nang. Lasi Article 244A, Autonomous State alam ke lasi ningje. Lasi itum kevoi ke lahelo, lasi haladak National Party aphan itum apor pi-onglo, National Party along itum kedo ke ale avelo. Lasi itum bang isi regional political party aphan itum apor pi-ong. Regional political party aphan itum chelang rapet pen council along kechari longji aphan patovar ilitum chepalong sena ajak asai ilitum sitame. Lasi lahelo nelitum kacheprek abang hai. Hai. Abang kevang bom la 2026 la, jetu MLA. Nanglitum mane participate pan pidun. Nelitum ke long jok LA do. Non nelitum constituency committee nelitum before la Christmas angbong 26 constituency along korap chok ta keseng patangdetpo. Seng tangdetlo pulote PH committee aphan itum direction pibomlo, seng lokto arlo arlo. Lapen village committee sitame nelitum keseng loklo non. Lasi nelitum ke la pu Karbi Anglong East West ba long, nelitum la kata long, sab ana MLA hadi ma soda parjap haji. Athema Dimasa akhei atum tame non MLA ticket nangkehang dun dun nelitum along. Bang chini je HSDF ke chelang rapet apot laso party pen itum hai unji pu bang. Apot ticket nangkehang dun dun. Dimasa pen. Lasi nelitum ladak Christmas aphrang nelitum ladak do East West patangdet po, January pen ke Dima Hasao le po. Anke Dima Hasao jongsi kata le, LA jongsi keseng po, bang keseng po, haladak anam itum MLA Islam. Lapen non mate itum ke sab aparty itum alliance ko ada matha the. Lapen itum salam jong, jong jong mate itum kadokave chelang. Kan isi la, non Phelangpi along jongsi la hunger strike, alanglitum, Alanglitum kachesong mesen pusi nelitum party pen lapulo, mesenlo. Setame PGR, VGR lo Phelangpi vet kali. Uttar Borbil ta lo, kaprek kaprek kali, kali ma. Lasi ilitum council kachari atum abang alanglitum korji ma korji ma, alanglitum ani ke ulang. Ake National Party ke lake bang high command do. Alanglitum ke nelitum ong pusitame high command atum bang ni pulo tadi klem hai. Lasi chethan ni setame National Party aphan hapai si regional political party atum chepahai nangla. Non chesonglo, chesonglo he. Kita lapu kachesong chot chot ke lagi. Election, electoral roll policy atum kadokave. Hala atum chedam nang election hai si, ilitum keklem nangtum atum an. Hai lo aphan keterang kong atum an nangsi itum lakap tok kami. Lapen Supreme Court kami si order kepi do. Lasi la PGR, VGR lo kejong si. Alanglitum lang pen, council atum lang pen, jongsi kadokave labang ke eviction nangji pute bang eviction. Bang kali pute eviction nangji pute bang halatum alam lo. Setame ilitum abang ke lahelo, ilitum alam abang ke National Party pen ke hai un-e lagi. Klem hai he. Alanglitum. Athema latum high command bang order. Regional political party lo pute ehem atum alam abang ke itum si chechiniji. Lasi, lasi me lahelo non PGR, VGR, nelitum aphan itum choro dunlo. Dia perlu mesenlo. Seta, seta nanti hai. Keklem kangtung atum abang si. Pini puji alam do, Socheng Dhenta abar alam, Socheng Dhenta alam. Socheng Dhenta ke lahelo ladak ke nelitum thangdam lo abang ke. Council arta ningkan throksi kok ra phli bidai lo. Non ningkan throksi kok ra phli ke dam chejor bomlo. Ladak arat atum duk duk bak. Number one tovar pen nangkechenglo. Kejun alang pen nangkechenglo. Si kechelang abar sai kave. Latum akisung do. Lapen ladak ke border area dak ke. Kaike mata la border kadokave pu lapu ke Karbi Anglong pu ke, Golaghat pu ke, Assam pu ke, pu hari laso alam thedo. Lasi Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum, kachari atum. Ilitum a government non makin ilitum vanglang. Tame ilitum na government atum si kevanglo pulote, Karbi Anglong Autonomous Council atum Socheng Dhenta constituency aphan, Bithung a constituency aphan, sorry, Chinthong constituency aphan, lapen halapu Borjan constituency aphan, HSDF zindabad! HSDF zindabad! HSDF zindabad! Rajen Timung zindabad! Rajen Timung zindabad! Rajen Timung zindabad! Rajen Timung long live! Rajen Timung long live! Rajen Timung long live! Rong Asar long live! Rong Asar long live! Rong Asar long live!